أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam n Ṛebbi ɣef Nnbi ucbiḥ. Ihi akka i d-nuɣal ar ɣur-wen i wakken ad nkemmel tadwilt-nneɣ umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef Nnbi ucbiḥ, yeɛni ṣṣaḥaba. Ass-a, ma yebɣa uḥnin ad nidir akked yiwen uṣaḥabi ameqqran, isem-is Saɛd ben Abi Waqqas. Ad nsuter s Ṛebbi i wakken ad ɣ-d-yefk nniya, ṣṣwab, ttwab. Amin ya Ṛebb lɛalamin. Anwa-t Saɛd ben Abi Waqqas? Ilul Saɛd di Mekka Lmukerrama, 23 iseggasen uqbel ad ihujer Nnbi, ṣṣlat Ṛebbi fell-as, ar Lmadina Lmunawwara. Baba-s ccurafa n udrum n Bani Zahra, u nutni d lexwal n Nnbi ucbiḥ. Illa Nnbi ucbiḥ iḥemmel ma t-iwali, illa yeqqar-as: "Wagi d xali." Saɛd d yiwen ilemẓi yesɛan aṭas ṣṣifa, yecbeḥ aṭas. D yiwen iḥemmlen aṭas imawlan-is, s lxuṣuṣ yemma-s, iḥemmel-itt aṭas. D yiwen yesɛan aṭas leḥnana ar imdanen. Illa Saɛd yesɛa leɛqel, qqaren-d imusnawen, n umɣar azemni, yesɛa lḥikma. Illa Saɛd yebɛed ɣef lefsad, tixnunsin yellan di Mekka Lmukerrama, am ccirk, am ccrab, ayen yakk iḥerrem Ṛebbi, yebɛed fell-as. Amzun yella Saɛd ay yettraǧu abrid amaynut, taftilt, tafat. Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines iceggeɛ-d Nnbi Muḥemmed ucbiḥ, tafat n ddunit. Amek yekcem Saɛd ben Abi Waqqas ar ddin amaynut, ar Lislam? Yenna-d Saɛd ɣef yiman-is: "Kecmeɣ ɣer ddiyana tineslemt seg tlata imezwura." Iḥekku-d taqsiṭ-is amek yekcem ar Lislam, iqqar-d: "Uqbel ad uɣaleɣ d ineslem, walaɣ iman-iw di tergit, ɣerqeɣ di ṭṭlam, arami walaɣ tafat si lebɛid, tiziri n tziri n uggur, tebɛeɣ-tt, ufiɣ zwaren-iyi tlata yemdanen, Abu Bakr Ṣeddiq, Sidna Ɛli, u Zayd." Ihi iqqar-d: "Mi wwḍeɣ ɣer ɣur-sen, nniɣ-asen: 'I melmi aql-iken da?' Nnan-iyi-d: 'Ssaɛa.' Mi d-inqer wass, tekfa tergit truḥ." Ikker-d Saɛd ben Abi Waqqas, yenna-d, yewwi-d yeɛzem i wakken ad iruḥ ar wagi imu qqaren Nnbi ucbiḥ, axaṭer yesla belli Ṛebbi iceggeɛ-d yiwen n Nnbi isem-is Muḥemmed. Mi yewweḍ ar ɣur-s, yeɛni ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yewwi abrid ar ɣur-s, yenna-yas: "Atan acu walaɣ." Uqbel ad ihder akked Nnbi ucbiḥ, yenna-d: "Ufiɣ tlata n ṣṣuḥaba zwaren-iyi ar Nnbi." Anwa-ten? D tlata-nni i yurga, Abu Bakr Ṣeddiq, Sidna Ɛli akked Zayd. Ihi akkagi i yekcem Saɛd ben Abi Waqqas ar ddin amaynut, ar Lislam. Yesɛa yiwet n teqsiṭ akked yemma-s i yella iḥemmel aṭas. Mi yekcem ar ddin amaynut n Lislam, tesla yemma-s belli Saɛd yekcem ar ddin amaynut, ar Lislam. Tewwi-t-id, tenna-yas: "A mmi, acu akka ddin-agi i tettebɛeḍ? Teǧǧiḍ ddin n lejdud-ik, ddin n baba-k d yemma-k. Atan ihi ma teqqimeḍ ɣef ddin-agi, ma swiɣ, ma ččiɣ, ad qqimeɣ akka alamma mmuteɣ. U ad s-inin imdanen ad k-ɛayren a mmi, ad d-inin atan win yenɣan yemma-s." Yenna-yas Saɛd i iḥemmlen yemma-s aṭas: "Ala a yemma, ur neqq iman-im. Ečč, sew, nekkini ddin-agi ur t-ttaǧǧaɣ ara. D ddin iṣeḥḥan." Iɛedda ass amezwaru, teqqim yemma-s ur tečča, ur teswa. Yerna si deffir-is ass wis sin, teqqim akken. Mi iwala Saɛd yemma-s tɣaḍ-it, teqqim bla ama tečča, bla ma teswa, yenna-yas: "Teẓriḍ a yemma, ukan ad tesɛuḍ 100 terwiḥin, ad teffeɣ yiwet deffir tayeḍ, ma ǧǧiɣ ddin-agi. Ma yella tebɣiḍ ad teččeḍ, ečč. Ma yella tebɣiḍ ad teqqimeḍ, qqim. Ma nekkini ur ǧǧiɣ ddin-agi amaynut, ddin iṣeḥḥan." Akkagi tuɣal yemma-s tečča. U Sidi Ṛebbi yella iwala-d, yeẓra ayen yeḍran. Inzel-d yiwet n laya ɣef Saɛd ben Abi Waqqas. Iqqar-d Ṛebbi deg wawal-is: "وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا." Lmeɛna-ines s teqbaylit, ma yella ḥettmen fell-ak, yeɛni imawlan-ik ḥettmen fell-ak i wakken ay txedmeḍ acrik s wayen ur tessineḍ, ur sen-teddu di lebɣi, yeɛni ur ttaɣ ara awal i lwaldin-inek ma yella nnan-ak cerk s Ṛebbi ɛezza wa jall. Ihi akkagi i yella Lqur'an i d-inezlen ɣef Saɛd ben Abi Waqqas akked imawlan-is. Yella Nnbi ucbiḥ iḥemmel aṭas Saɛd ben Abi Waqqas. Yiwen wass yuḍen, yehlek. Yehlek Saɛd, u yella di Mekka Lmukerrama. Iruḥ Nnbi ucbiḥ ar ɣur-s i wakken ad t-id-iẓur. Yewweḍ ar ɣur-s, iwala-t, yeɛni yeṭṭes, yehlek, yemseḥ ɣef udem-is, ɣef idmaren-is, s ufus-is, s lbaraka-ines, ula yedɛa-yas, yenna-yas: "A Ṛebbi, cfi Saɛd, a Ṛebbi, cfi Saɛd, a Ṛebbi, cfi Saɛd." Akkagi tella teqsiṭ akked Nnbi. U yiwen wass, yella Nnbi di lǧameɛ yeqqim akked ṣṣuḥaba. Yenna-yasen: "Tura ad d-ikcem yiwen n at lǧennet." Ad ttṛaǧun ṣṣaḥaba anwa ad d-ikecmen, arami yekcem-d Saɛd ben Abi Waqqas, i d-ikecmen ar lǧameɛ i wakken ad iẓẓal. Itbeɛ-it yiwen uṣaḥabi meqqren, Ɛamr ben Lɛaṣ, yebda yesteqsa-t, yenna-yas: "Acu txeddmeḍ arami k-id-ibeccer Nnbi s lǧennet?" Yeqqim, yenna-yas Saɛd ben Abi Waqqas: "Mačči d zzyada n lɛibada mi i rennuɣ, am tẓallit, am Remḍan i tuẓameɣ aṭas." Yenna-yas: "Walakin ur sɛiɣ ara lɣel, leḥsed, ur sɛiɣ ara lbeɣḍ deg wul-iw ɣef yiwen n lɛibad n Ṛebbi ɛezza wa jall. U ma yella yiwen iḍlem-iyi, qqareɣ-as: A Ṛebbi, aql-iyi semḥeɣ-as." Ihi akka, ay atmaten, i ilaq ad yili yineslem, akka i ilaq, ur ilaq ara ad yesɛu lɣel, lbeɣḍ, leḥsed deg wul-is ɣef yinselmen merra. Yella Saɛd, kul ma yedɛu Ṛebbi, Ṛebbi s-d-yerr. Axaṭer Nnbi ucbiḥ yedɛa-yas, yenna-yas: "A Ṛebbi, stajeb-d ddeɛwat n Saɛd ben Abi Waqqas." U Saɛd ben Abi Waqqas, amennuɣ-ines d meqqer mliḥ deg yiwen umennuɣ umi qqaren amennuɣ n Uḥud, yeɛni ɣazwat Uḥud. Amek neẓra deg umennuɣ-agi n ɣazwat Uḥud, ṣṣuḥaba aṭas i yuɣalen ar deffir, ma d Saɛd yeqqim d tama n Nnbi ucbiḥ. Yella yugad fell-as, yeqqim ay yettarra tiyitawin n lmucrikin, arami yefṛeḥ s yis Nnbi ucbiḥ, yeqqar-as: "Wwet a Saɛd, Ṛebbi yefka-yak ṣṣwab." Yenna-yas Nnbi ucbiḥ yiwen wawal, ala i netta umi t-yenna, yenna-yas: "A Saɛd, ad sebleɣ baba d yemma fell-ak." I awal-agi, i leɛmer i t-yenna Nnbi i lɛebd neɣ yiwen uṣaḥabi nniḍen. Ɣef wagi yella yettzuxxu s yis aṭas Saɛd ben Abi Waqqas, yeqqar-d: "Ala i nekkini umi d-yenna Nnbi ameslay-agi neɣ awal-agi." Saɛd ben Abi Waqqas d yiwen uṣaḥabi ameqqran n tmurt tineslemt, s lxuṣuṣ di zzman n Sidna Ɛumar, asmi tamurt tameqqrant n Lfurs texdeɛ lɛahd gar-as akked inselmen, yeɛzem Sidna Ɛumar ad ten-iḥareb, yerra ɣef aqerru n ṣṣuḥaba d Saɛd ben Abi Waqqas. Iweṣṣa-t, yenna-yas: "Uqbel ad ten-tḥarbeḍ, dɛu-ten ar lislam." Ihi iceggeɛ Saɛd ṣṣuḥaba ar ugellid n Lfurs i yellan isem-is di lweqt-nni, di zzman-nni, Rustum. Nnan-as ṣṣuḥaba i ugellid-agi mi wwḍen ar ɣur-s, nnan-as: "Ixtar-aneɣ-d Ṛebbi i wakken ad d-nsufeɣ imdanen si ccirk n Ṛebbi ar liman s Ṛebbi weḥd-s, s ḍḍiq n ddunit ar littaɛ n ddunit d laxert, s lbaṭel n lḥukkam ar lḥeqq d lɛadl n lislam." Amennuɣ-agi yella isem-is Lqadisiya. Yekfa i yinselmen. Akka teɣli tigelda n Lfurs, tuɣal d tineslemt merra ɣef ufus n Sidna Saɛd ben Abi Waqqas. Akka uɣalen widak yellan ɛebden times, ɛebden Sidi Ṛebbi weḥd-s. Ad yerḍu Ṛebbi fell-as, Saɛd ben Abi Waqqas. Saɛd ben Abi Waqqas yidir, iɛac aṭas, netta seg yineggura n ṣṣuḥaba n lmuhaǧirin i yemmuten. Yemmut Saɛd ben Abi Waqqas deg useggas 55 n lhiǧra. Leɛmer-is iɛedda 80 iseggasen. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ad yerḍu fell-as, u ad t-yerr n at lǧennet. Akka ihi i d-nusa ar taggara n nnuba n wass-a. Ǧǧiɣ-awen talwit ar tufat, ar nnuba tamaynut. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmat.